Txuas ntxiv no mus, kuv Kuam Tooj xeem Lis yuav los hais ob peb lo lus qhuab qhia txog cov tub ntxhais hluas tsis tau muaj txiv muaj nkawm. Mas yog li no kuv yuav los qhia txog hais tias tus ntxhais los yog tus tub uas nws muaj koob hmoov zoo yog koj yuav zoo li cas. Qhov no tsis yog kuv lam los hais raws li peb lub neej Hmoob es lam kwv yees nyob pem hauv sab es lam kwv yees hais, kawm muaj qhov chaw daim phiaj los qhuab qhia. Yog li no kuv thiaj los muab txhab txhais hais qhia me ntsis ob peb lo lus no rau nej cov tub ntxhais hluas tsis tau muaj txiv muaj nkawm. Yog tus ntxhais uas zoo tshaj plaws thiab muaj koob hmoov koj yuav tau los yuav los nrog koj ceev fab nyiaj txiag thiab los hais sij hawm xeeb, yuav tsis nyom koj lub neej mas tus ntawd zoo li no. Nws tus yeeb yam neeg mas tus neeg duav luv luv, tus neeg cev yiag txias duav luv, lub ntsej muag tshiab tshiab, cov plaub kaj muag tshiab tshiab tas zog, dis ncauj tsis pleev tshuaj los ntshav khiav yeev liab ploog. Lub qhov ntswg thaum los xaus kiag rau ntawm lub qhov ntswg yeej tsis pom khoob, nws xaws zoo zoo kauv rov qab rau hauv lawm, tsis pom lub qhov ntswg khoob lug li. Lub qhov muag ci ci, muaj ib co dej ntshiab ntshiab nyob hauv lub qhov muag. Lub hauv pliaj dav dav rau ob sab pob kub, do dav dav tod, dav dav tod. Cov ntiv tes ntiv taw zoo ob yam li no. Ib, cov ntiv tes mas hlw zus hlw zus hlw zus puv puv li tus thias qhais tus roj ntses. Ob, ob tog sib luag. Mloog nws hais lus seb yog nws hais lus tshwm plaws, yog tus neeg hais lus soob soob li tus me nyuam ntxhais rau xya xyoo no ces yog lauj. Koj yuav tus no mus ua rau koj txig koj nkawm, tus tub lossis zoo li no, tus ntxhais lossis zoo li kuv hais no, koj yuav ua txig koj nkawm, tus no nrog koj txuag nyiaj ruaj ntseg heev. Tsis tas no, lub qhov muag ci ci, kawm txuj ci mus tau sai sai, ua lub neej mus rau qhov yog yog xwb, tsis muaj teeb meem, tsis muaj chaw poob tsag, tsis muaj chaw cov nyom. Dis ncauj liab liab, yog nws lub plawv thiab ob lub raum thiab cov siab cov ntsws cov plab cov hnyuv cov zaum qe zoo heev, thiaj xa tawm cov ntshav rau ntawm daim dis ncauj. Xab maim no ces nej thiaj li tsis paub lawm, lawv muab tshuaj pleev ces nej tsis paub tus neeg xom npus uas healthy no yog leej twg lawm. Yog li no nej tsis paub lawm. Nim no lub qhov ntswg npog zoo zoo tsis pom khoob li, yog ib tug neeg tej yam tsis tau tau ua tiav nws yeej tsis tham tawm rau ntiaj teb tib neeg hnov li. Cov ntiv tes ob tog sib luag, yog tus neeg ua yam twg nyuaj npaum li cas los yuav tsoo kom dhau xwb xwb li. Nws nyiaj tau heev, nws mus ua qhov twg ua kom tiav. Tus ntiv tes maj mam hlw hlw zus hlw zus hlw zus puv puv li tus roj ntses. Tus neeg ntawd yog ib tug neeg txawj ntse heev coj tog. Yog li no, lo lus hais soob soob yog lub suab poj niam, ntuj tsim nws los ua poj niam leej tib neeg. Yog lub suab laus lawm, nws yog tus thib ob thib peb thib plaub thib tsib lawm thib rau lawm. Mas yog li no kuv tsuas qhia li no xwb, es hais rau nej kwv tij neej tsa li no. Txuas ntxiv ntawm no mus yog uas kuv Kuam Tooj xeem Lis nyob rau Amelikas qaum teb. Kuv yuav los txhab txhais me ntsis hais txog nim no kawm ib daim sab lawj kas xev no. Nim no txhab txhais txog xib hwb Koob Huam Leej Ham Phoo ua tus saib yaig, lus Nplog thiab lus Thaib hais tias saib kub mas xaj, saib phuam mas xaj no raws caij nyoog lub xyoo yug, hli yug, hnub yug nyob rau xya hnub. Lub neej leej twg tshwj xeeb, lub neej yuav mus li cas, yuav zoo yuav phem li cas, mas xib hwb Koob Huam Leej Ham Phoo ua tus teeb tseg los lawm ntev. Kuv tsuas los tus txhab txhais ua lus Hmoob tawm rau nej cov hlob cov yau, tus laus tus hluas sawv daws mloog ua kev lom zem thiab ho soj ntsuam mus seb pom zoo raws li ntawd tiag thiab. Yog li no mas nej leej twg tshwj xeeb ho mloog kuv Kuam Tooj xeem Lis no yuav los txhab txhais hais txog tus neeg ntsuag faj tim noob tsav yug rau dev xyoo. Yog li no dev xyoo yog xyoo twg? Kuv yuav los txhab txhais rau nej kom nej paub tias nej yug dev xyoo yug rau xyoo twg. Yog li dev xyoo yog kuv yuav hais ua lus zauv tab los yog lej tab xwb. Dev xyoo yog 1910, xyoo 22, xyoo 34, xyoo 46, xyoo 58, xyoo 70, xyoo 82, xyoo 94, 2006 xyoo tom ntej tseem yuav los txog no yog dev xyoo. Dev xyoo yog cov no lauj. Nej leej twg yug dev xyoo, mloog Kuam Tooj xeem Lis yuav txhab txhais tus neeg yug dev xyoo mus, lub neej yuav zoo li cas. Yog li no, koj yug rau dev xyoo, koj yog ib tug poj niam los thawj thiab, koj cev nqaij cev tawv yog txhav av, koj tus ntsuj plig ua ntej koj yuav los mus yug xeeb xauv xeeb rau hauv koj leej niam leej txiv lub cev ntaj ntsug, koj xub xub los poob rau ntawm tsob ntoo ib tsob peb Hmoob hais tias yog tsob qos dej, lus Nplog hais tias npua luam no, mas koj mam li los mus xauv xeeb rau hauv koj leej niam leej txiv lub cev ntaj xiab los cev ntaj ntsug. Mas koj txoj koob txoj hmoo koj yug rau dev xyoo, koj txoj koob txoj hmoo nyob rau ntawm lub hauv caug sab xis nawb. Mas lub hnub qub feej Amelikas hu ua Mercury no ua koj lub qhov ncauj. Koj hais lus kev sab laj rau luag nyiam ua tus loj, koj ceev tau lus ruaj.